ase oboikeranu korwa ase ekaunti ya Nyamira ase omowomen representative bw'ekaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi agenderete kobaenekeria abamenyi b'ekaunti eyio buna nache goikerania chiira chionsi echiabete gakobariera chingaki chie chicampaign ase okoenekia amagenderero ime abeire gakororokana ime y'ekaunti eyio ya Nyamira. Gokwana chingaki abagakobwatoka etangi y'amache gochia ase esukuru ya Nyamiranga naboigo ebitambaa bi'obochenu gochia ase abanyaroka, nigo abagakwegerera omoroberio bw'okoenana amache ase ateba buna amache naye eng'encho kegima, na igo nigo arache kogendereria omoroberio oyio bw'okoenekia anene abana ase chisukuru babeire bakonyora amache, na aba abana boigo baria bakorwa ase chinga chitari kwenyara babeire bakwenyorera ebitambaa bi'obochenu ase ekerenga gi'okobaa chingaki chinyororo erio goikerania amasomo abo ase chisukuru. Ekero tokonyora erieta rikorokwa NGAAF, rikorokwa National Government Affirmative Action Fund, na mbakwanie abana b'esukuru nabwo bare affirmative. Omonto ore affirmative nomonto ore ase gete akarara takonyara korambaria ebinto gete. Bono ekero abande bare bakona korambaria baikeria baria batari konyara goikeria, intwe buna mama county twabegetwe tobaikererie. Bono rero nachire goikereria abana amache, ribaga bare kogenda roche, gose ribaga bare kogenda bachie koura abaibori ebibuyu korwa nyomba, naende kwanyora akabuyu nakamo karenge, omwana oreta aiga, ase aikaransete otiga oo, marogoba eng'ombe enyaya ya polisi yatacha, ekebuyu keria giateka, bono nonya naye ekero ogocha nyomba okorigia ekebuyu ochiere roche giakobora. Kwa hivyo leo nachire komenta amache, erinde rituko oranyore ombura etari gotuseita, amache onyore nararia insaine, abana baito bakonywa riria babwate rikuba banywe amache aye clean. Barusia amache aria basuberie ebirasi, barusia amache aria baroserie echae, gose baroserie lunch. Amache aria besibia. So kama mama county leo nimeleta maji ase aiga ekero ekero narusia ekebuyu keria kware gocha koreterwa aria onyore giachire igo natigire amache atigare nyomba igo tindeteti amache ng'akire kwa igo naandire oba etangi ya amache nere eria ere rogoro gaki 5000 litres. Eria kabere abana aba ba primary aa, ba junior na senior bonsi, ewiki eria omotienyi o gatano, nachicha Nyamira, ngacha ne chitrela ibere, chinchire egento gekorokwa visodo. Leo hii nataka watu waone visodo ni nini. Sometimes huwa wananisikia nikiongea Hawajui visodo ni nini. Visodo ni sanitary towels.